אוקיי, התחלנו 15 דקות מאוחר משש. תודה נחמה וורה שהתחלתם להקליט. אנחנו, אם אני לא טועה, נמצאים בהקלטה של פגישה בזום של Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, מספר 323 אולי. Okay, כן? Yeah, איין מינוט. I'm trying to do share screen. Just a minute. כן. I don't see where the share screen is. Again, I have a problem. Okay, wait a minute. Let me try. כן, היום זה התשיעי במאי? כן. Today is May 9, 2024, and we are in the middle of reading the article אַ פֿאָלק מיט אַ פֿראַגע־צייכן. יש לנו על המסך הטקסט? איין מינוט, I'm having trouble. Just a minute. Okay. ורה, את... Do you see it on the screen? No. No, I did share screen. No, you don't see it? No. אולי לעזור לך, את רוצה שאני אעשה share screen? תנסי, ורה. Yeah, I'm sorry. Today I'm having trouble. אוקיי, אז אני אעשה, כן? Okay, כן, okay. ותגידי איזה עמוד ואיזה שורה. רק רגע. אוקיי. איפה? רגע, אני לא רואה איפה share screen. רואה. איזה עמוד אנחנו? לגבי עמוד אני לא יודעת, אבל אנחנו, יש סימן. איזה שורה מלמעלה? אני פשוט, אצלי זה עמוד 4, אצל נחמה זה בין 6 ל-7. Yeah. At the bottom of page 6, I seem to remember. זה מה שסימנת בצהוב? כן. כן. Avira, under the sentences, I see red lines on my screen. טוב, זה... It's my redactor. Okay. נחמה, בבקשה. אָן דער געדאַנקלעכער מי פֿון אַ סך דורות, וואָס איז נישט בלויז אַ פּועל יוצא פֿון ענגן פֿאַנאַטיזם, נאָר פֿון לאַנג אויסגעפּרוּווטער דערפֿאַרונג, וועט קיין שום פֿאָלק נישט דערגרייכן יענעם נאַציאָנאַלן צעמענט, וואָס שטאַרקט עס קעגן אַלע פּלאָגן פֿון דער צײַט. אוקיי. משפט ארוך. תנסי לתרגם לאנגלית שתיים שלוש מילים ביידיש ותרגום. Okay, אָן דער געדאַנקלעכער מי, without the... רגע, רגע, געדאַנקלעכער מה? מי, מי. איזה אותיות? מם יוד. אוי, אני חושבת שאנחנו קראנו את זה. כן, אבל זה בסדר שאנחנו מתחילים משם. אָן דער געדאַנקלעכער מי. זה נכון שקצת קראנו, אבל אני רוצה לחזור על זה. מי ביידיש זה hard work. אָן דער געדאַנקלעכער מי, without the intellectual hard work. תמשיכי, נחמה. פֿון אַ סך דורות. Without the hard work, the intellectual hard work, פֿון אַ סך דורות, of many, many generations. כן? תמשיכי. וואָס איז נישט בלויז אַ פּועל יוצא פֿון ענגן פֿאַנאַטיזם. כן. So, Strigler says that without the intellectual hard work of many generations, an intellectual hard work which is not only a result of a fanatic approach, but an intellectual hard work, an open intellectual hard work, and not only a product of fanatism, כן? נחמה? נאָר פֿון לאַנג אני מצטערת, פשוט אוקיי. אני רואה ששלמה לא רואה טוב בגלל זה. אבל הוא שומע, כן. לא, תמשיכי. לא, אני רואה דרך זכוכית מגדלת, זה בסדר, יופי. אל תדאגו לי. תמשיכי נחמה. Okay, נאָך פֿון לאַנג אויסגעפּרוּווטער דער דערפֿאַרונג. Okay, so what Strigler is saying, that only, I am paraphrasing, only when during generations Jews have during generations אַ דערפֿאַרונג, how do you say דערפֿאַרונג in English? An An experience, an experience, a sound experience of being Jewish, only then, תמשיכי נחמה. וועט קיין שום פֿאָלק נישט דערגרייכן יענעם נאַציאָנאַלן צעמענט. Okay, so only without an experience of generations, any nation will reach, only then, a sound basis for its national identity. הלאה. וואָס שטאַרקט עס קעגן אַלע פּלאָגן פֿון דער צײַט. כן, פּלאָגן, perils, perils of the time. So this sound basis of national consciousness comes from the experience of generations, and it will be a tour de force which will give a nation its force against all the perils of the time. The sentence of Strigler is a little bit long, a little bit complicated, but simply saying what he means is that only the experience of generations can give a nation the basis for its identity. And I add, I say, the Jewish people had for generations an experience how to be Jewish. And Nechama continued the next sentence. וויפֿל מען זאָל זיך נישט, oh, okay, we did read this. חקרענען? לא הבנתי. חטא כף ריש עין נון עין נון. חוקר. וויפֿל מע זאָל זיך נישט חקרענען. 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 Oh, חקרענען. חקרענען מלשון חקר, מחקר. וויפֿל מע זאָל זיך נישט חקרענען, how much we will make investigations. הלאה, נחמה. וועגן דעם מהות פֿון אַ פֿאָלק כן. איז אָבער It קלאָר. Doesn't matter, I am translating, it doesn't matter how much we will make investigations about the essence of a nation. תמשיכי. איז אָבער קלאָר. It is clear, it doesn't matter how much we will say this is the essence of Jewishness, this is the essence. It doesn't matter how much we will make investigation about the essence of Jewishness. It is אָבער קלאָר, it is clear that, תמשיכי. דאָס איז נישט קיין פֿרײַע מאַסן־פֿאַרזאַמלונג, וווּ יעדער קען אַרײַנטראָגן אַ פֿאָרשלאַג צו אָפּשטימונג. כן. So, to be a nation is not a mass congregation where everyone can propose a resolution. What is to be Jewish? הלאה. קראנו את זה כבר, כן, תמשיכי. וואָס לײַכטער די טיר עפֿנט זיך, אַלץ שווערער ווערט אָנצוהאַלטן אַן אייגן פּנים. כן. The easiest it is to open the door to understand who is a Jew, so more difficult is to got your own identity. תמשיכי. אויב הײַנט קען איינער באַשטימען אַזאַ תּנאי פֿאַרן ווערן תּיכּף ומיד אַ ייִד, וועט מאָרגן קומען אַ צווייטער און זאָגן דאָס פֿאַרקערטע. So what Strigler is saying, the easiest you make the definition what is a Jew, the harder it will be tomorrow to keep it as a definition of your Jewishness. משפט הבא. וועט מאָרגן קומען אַ צוויי. Oh, okay, we read it. דערפֿאַר איז יעדער לײַכטיקייט אויף דעם שטח אַ טריט צו כאַאָס און אויפֿלעזונג. כן. And because of that, because if you, every one of us will say what is a Jew, at the end it will be to a chaos and there will not be any sound definition of who is a Jew. All that we read, what Strigler is saying is that the identity of the Jewish nation is a product of generations of intellectual thinking and not a product of a decision in a moment. ואולי עכשיו, נחמה, אנחנו מתחילים לקרוא מה שעוד לא קראנו. בבקשה. אַ ייִד קען מען נאָר ווערן מיטן איבערנעמען די דערפֿאַרונג פֿון דורות און פּרינציפּן, וואָס אָן אַ שיעור דורות האָבן אַ סך מאָל איבערגעטראַכט. Okay. Okay. So now Strigler is coming to his conclusion. אַ ייִד קען מען נאָר ווערן, you only can become a Jew, you only can have your own identity as a Jewish nation as a result of many, many generations of being a Jew, of experience. It's not a decision of a moment. תמשיכי, חמה. מה זה דורות און פּרינציפּן? איפה, מה נכנס פה הפּרינציפּן? ה principle זה עקרונות. אני יודע, אבל רגע, תן לי, למה הוא תן לי מתכוון? לגמור להסביר לך. אני עונה לך. Principles, עקרונות, איך מגדירים מה זה להיות יהודי. בהגדרה של מה זה להיות יהודי, יש גם התנסות, experience, אבל יש גם עקרונות. מה הם העקרונות האלה? אני אתן אולי דוגמה איך שאני מבין. אם אתה כיהודי מקבל את העיקרון שיש לך אלוהים אחד, כן? ולאור האמונה שלך בקיומו של אלוהים אחד, אתה מגדיר את עצמך כיהודי, זהו עיקרון, a principle, שמוביל אותך בהמשך. נחמה, תמשיכי עוד משפט. שטריגלר עוד לא אומר מה עם ה principle, הוא יגיד את זה אחר כך. כן, תמשיכי. איידער זיי זענען באַשטעטיקט געוואָרן. זה חלק מהמשפט, אז אולי תלכי אחורה קצת, כן. וואָס אָן אַ שיעור דורות האָבן אַ סך מאָל איבערגעטראַכט, איידער זיי זענען באַשטעטיקט געוואָרן. So ה principles הם דברים שדורות רבים חשבו על זה, עד שבסוף זיי זײַנען באַשטעטיקט געוואָרן, הם אושרו כעקרונות המגדירה את הזהות היהודית. המשפט הבא, נחמה. דאָס איבער, דאָס איבערגעבן די שמירה איבער איבערגעבן, נכון? Oh, there's, yeah, well, there's no ריש there, but I don't know, טעות, דאָס, טעות דפוס. Okay, דאָס איבערגעבן די שמירה איבער דער ייִדישער פֿאָלקסטיר צו אַ פּאָליטישן באַאַמטן, נישט וויכטיק אַפֿילו פֿון וועלכן ראַנג, איז נישט בלויז היסטאָרישער אַבסורד, עס מיינט אויך נאַציאָנאַלע קאַטאַסטראָפֿע. אוקיי. במילים אחרות, שטריגלר אומר, דאָס איבערגעבן די שמירה, מסירת ה custody, את השמירה של ההגדרה של הזהות היהודית למפלגות פוליטיות, רק יכול להביא לקטסטרופה. מי שקובע את ההגדרה מי זה יהודי, זה לא מפלגות פוליטיות. מי שמגדיר את האומה היהודית דרך מפלגות פוליטיות, זה רק יכול להביא לקטסטרופה. גם את זה קראנו. תמשיך לך. Maybe somebody else would like to read. We will do it, but a little bit later. Oh, okay. אני רוצה להגיע למשפטים החדשים שעוד לא קרה. כן. עס פֿעלן אָבער נישט קיין יונגע-לײַט אין ישׂראל אָדער עטלעכע מיט אַ חשק אַדורכצופֿירן פֿאַרייִנגערונגס־אָפּעראַציעס אויף ייִדישער געשיכטע, וואָס פֿאַבריצירן, I think we read this too, מיט אויס, זה נכון. מיט אויסטערלישער שפּילעוודיקייט אייגענע ראַמען פֿאַרן ייִדנטום. אוקיי. אני מסכם, אני לא מתרגם מילה במילה. No, I'm just, does everybody understand, like, I know, Yechiel, that you're going to explain it, but I don't understand really anything except the first part. So I I am like trying now to translate it succinctly in order to make it more clear. Okay. What Strigler is saying is that there is no lack of young persons today in the Jewish people, or of people, there is no lack of people who want to make Jewish history more young in order to define who is a Jew. So in other words, what Strigler is saying, there is no lack of people who are ready to jump over the experience of centuries and about the intellectual hard work of centuries deciding who is a Jew. And there are today people who are trying to concentrate in a nutshell what is to be a Jew, and doing that, they go around the experience of centuries. In other words, there is no lack of reformists who don't take into account the experience and the intellectual work of many centuries. And this is not correct. משפט הבא, נחמה. עוד לא הגענו למשפט חדש, כן. פּונקט ווי מיר וואָלטן נאָך אַלץ געווען רוי מאַטעריאַל און עס לאָזט זיך פֿון אונדז מאַכן, וואָס איינעם קומט נאָר אויפֿן רעיון? אויף דעם רעיון. רעיון, אוקיי. עד בו. אומר שטריגלר, ופה ננסה לתרגם מילולית, פּונקט ווי, איך זה ביידיש? פּונקט ווי? מיר וואָלטן נאָך אַלץ געווען רוי מאַטעריאַל. עד פה. So what Strigler is saying is those reformists, those people who want to go around the experience of centuries, are doing about our Jewish identity as if we, as a nation, are רויער מאַטעריאַל, as if we are materia which is not cooked yet. Raw. Materia raw. Which is, what? Raw, מע זאָגט raw, R R A Yeah, raw, W. Right. Those reformists who go around the experience of centuries are trying to give shape the Jewish nation without taking into account the centuries of our life as Jews. תמשיכי ביידיש. רויער מאַטעריאַל, raw material. און עס לאָזט זיך פֿון אונדז מאַכן, תמשיכי. וואָס איינעם קומט נאָר אויפֿן רעיון. So, if we are raw material, which we are not, but those people can think about the Jewish nation as raw material, and then if we are raw material, we can do of ourselves whatever one thinks. וואָס קומט אויפֿן רעיון, whatever it comes to our mind. So what Strigler is saying, in the definition who is a Jew, we cannot define ourselves as a nation as it comes to our mind in any moment now. We have an experience of centuries. We have an intellectual hard work about who is a Jew. But today there are people who don't take that into account, as if we are raw material which can be shaped. as anyone wants today by a circumstantial thinking. כן. המשפט הבא, נחמה. דאָס געשעט נאָך הײַנט, הגם מיר האָבן שוין גענוג דערפֿאַרונג, ווי אַזוי צו שאַרפֿע רעפֿאָרמען האָבן געפֿירט צו פֿולער אויפֿלעזונג. כן. שתיים, שלוש מילים ביידיש. דאָס געשעט נאָך הײַנט. Okay, so Strigler says, דאָס such a manipulation of some people today, געשעט נאָך הײַנט, is occurring even today. To go around and not to take into account centuries of intellectual thinking and experience. עוד שתיים, שלוש מילים? הגם מיר האָבן שוין גענוג דערפֿאַרונג. דערפֿאַרונג. So this manipulation occurs today. הגם, nevertheless, that we have already a lot of experience from the past, which the people today are trying to overlook. משפט הבא. ווי אַזוי צו שאַרפֿע רעפֿאָרמען האָבן געפֿירט צו פֿולער אויפֿלעזונג. כן. And our experience showed us, our historical experience, how reforms, which are radical reforms, what the people today, some people are trying to do, these reforms to change what is part of the Jewish history, those reforms brought us to געבראַכט צו, ביידיש, האָבן געפֿירט צו פֿולער אויפֿלעזונג. פֿולער אויפֿלעזונג. Those reforms brought us to פֿולער אויסלייזונג, to full dismembering. Yeah, so what Strigler is saying is the reformists today, which don't take into account the work of centuries in the Jewish people, they are bringing us today to a complete dismembering and of the Jewish identity. אולי עכשיו יתחיל משפט חדש, נראה, נחמה. למען האמת, למען האמת איז בנוגע מדינת בנוגע? בנוגע. בנוגע. מדינת ישראל פֿאַראַן אַ קעגן־טענה. אַ וואָס? אַ קעגן־טענה. אַ קעגן־טענה. So, Strigler says, now he brings a counter argument and he says, למען האמת, האמת, if we have to say the truth, בנוגע מדינת ישראל, if we speak from the viewpoint of the state of Israel, איז פֿאַראַן אַ קעגן־טענה, we can bring a counter argument, אַ קעגן־טענה. We can bring a counter argument, and what is the counter argument? נחמה, תקראי. אַלע אַמאָליקע רעפֿאָרם־באַוועגונגען זענען געווען שעדלעך, ווײַל ייִדישקייט האָט בײַ זייער זײַט נישט געהאַט קיין אַנדער גאַראַנטיע פֿאַר איר עקזיסטענץ. כן. ננסה לתרגם שתיים שלוש מילים ביידיש, כן? אַלע אַמאָליקע רעפֿאָרם־באַוועגונגען זענען All the reform movements of the past, כן? תמשיכי. זענען געווען שעדלעך. זענען געווען שעדלעך, were nocive, not productive, counterproductive, שעדלעך. All the reform movements of the past were counterproductive. תמשיכי. ווײַל ייִדישקייט האָט בײַ זייער זײַט נישט געהאַט קיין אַנדער גאַראַנטיע פֿאַר איר עקזיסטענץ. Because Jewishness had no guarantee for their existence, for its existence, in the light of those reform movements. So, תמשיכי את ה-counter argument. אָבער מדינת ישראל קען זיך דערלויבן טיפֿערע איינברוכן אין דער טראַדיציע, ווײַל זי. Oh, okay. אָבער מדינת ישראל, and the counter argument says, notwithstanding that in the past there were reform movements, the state of Israel can afford to itself ביידיש קען זיך דערלויבן טיפֿערע איינברוכן אין דער טיפֿערע טראַדיציע. איינברוכן. The state of Israel can afford טיפֿערע איינברוכן, more deep transgressions in the light of reform movements, because we have a state. תמשיכי. Sorry, I didn't understand. What is טיפֿערע איינברוכן? איינברוך means טיף זה deep. איינברוך means ברעכן, crisis, סטייה מהנורמה. וטיפֿערע זה מעט? לא, טיפֿער זה מטיף, מעמוק. כן? סטייה יותר עמוקה, למה? תמשיכי נחמה. ווײַל זי האָט שוין יאָ אויפֿגעשטעלט אַזאַ קיום־גאַראַנטיע. ווײַל זי האָט שוין אויפֿגעשטעלט אַזאַ מה? קיום, קיום? איזה אותיות? במילה הזאת. קוף יוד וו מם סופית. קוף יוד, קיום גרנטי, אוקיי. קיום, So the state of Israel can afford to itself such deviations, איינברוך, from the principles of Jewishness, ווײַל זי האָט שוין אײַנגעשטעלט, because she already put into exist. It's אויפֿגעשטעלט. כן, אויפֿגעשטעלט. שהיא העמידה. זי האָט אויפֿגעשטעלט, כן, וואָס האָט זי אויפֿגעשטעלט? אַ קיום. גאַראַנטיע. Because the state of Israel is a guarantee of the existence of a Jewish nation. Because the state of Israel is the state of the Jews. So the state of Israel can afford to itself some deviations of the definition who is a Jew, because ממילא, anyway, the state of Israel put into existence a sound Jewish fact. שורה הבאה, נחמה. Maybe somebody else can read, because I'm getting tired. Okay. I'm sorry. Okay. יש לי שאלה. באיזה שנה הוא כתב את זה? 1958. הבנתי. 10 שנים אחרי הקמת המדינה. בזמן שבן גוריון שאל אינטלקטואלים בעולם, יהודים, מיהו יהודי? הוא לא פנה לשטריגלר, אבל שטריגלר ראה שבן גוריון שואל שאלה כזאת לסופרים ולרבנים, אז גם הוא נכנס לדיון להגדיר מיהו יהודי. 1958. פשוט אני חושבת שאחרי 7 באוקטובר הוא לא היה כותב משפט הזה. מדוע? אני לא בטוחה שבלי עזרה חיצונית, נגיד ככה, אנחנו יכולים, איך זה גרנטירט, את הקיום שלנו. בסדר, אבל אחרי ה-7 באוקטובר, מדינת ישראל קיימת כעובדה, וזה מה שהוא רוצה להגיד. ברגע שיש מדינה יהודית, היא יכולה להגדיר מיהו יהודי על ידי deviations, סטיות מסוימות מהניסיון במשך דורות. זה מה שהוא אומר. כן. אימי, את מוכנה לקרוא הלאה? Okay. דערצו שטייט זי אונטער אַזאַ דרוק פֿון ענדערונגען, וואָס קיין שום ייִדישע תּקופֿה האָט נישט געהאַט. Okay. What did I just read? Can I read that again? Okay. I didn't hear myself. I was Try too to busy read it again sounding in it out. Yiddish. Okay. דערצו שטייט זי אונטער אַזאַ דרוק פֿון ענדערונגען, וואָס קיין שום ענדערונגען. ייִדישע, יאָ, ענדערונגען. Okay, let's see. דערצו שטייט זי How do אונטער. you translate So is that דערצו? אונטערשטיין? Is that the verb? No. First of all, דערצו. How Oh, you translate דערצו? דערצו. Sort of like In Therefore, towards addition. this. In addition. דערצו Oh, זה right, כמו right. צו דעם. In addition. In addition to the fact that there is a Jewish state and that the Jewish state can afford itself some deviations of the definition who is a Jew. דערצו, in addition to that, כן? מילה הבאה ביידיש? שטייט זי אונטער אַזאַ דרוק פֿון ענדערונגען. כן. שטייט זי, the state of Israel stands אונטער אַ דרוק, under a pressure. דרוק is pressure. כן? Okay. Of ענדערונגען. The state of Israel stands under such a pressure of שינויים, ענדערונגען, of changes. The state of Israel כן, is prone to many, many changes as a state in the Middle East. So because the state of Israel is under such a pressure of changes, תמשיכי. וואָס קיין שום ייִדישע תּקופֿה האָט נישט געהאַט. So the pressure That no no other Jewish period time or history epoch can had time such a yeah thing. had Had. So right. The Jewish state has a lot of pressures which never existed under, to, in the Jewish nation before. עוד משפט. מחמת דעם קען זי פֿאַרדייען אַפֿילו אַזעלכע באַגריפֿן. תמשיכי. וואָס האָבן אַמאָל, okay, מחמת, I don't remember that word. Because, מחמת דעם, because of that. Because, מחמת, as in Hebrew, because of, because of that. מחמת דעם. okay, Because she is because under of that, unprecedented pressures, כן? קען זי פֿאַרדייען קען אַפֿילו זי אַזעלכע פֿאַרדייען, the state of באַגריפֿן. Israel can assimilate, can, in Russian we would say полюбен, Vera. The state of Israel can receive and assimilate. פֿאַרדייען. פֿאַרדייען is a word in Yiddish when you eat something and you elaborate it in your Digest? stomach. How? Digest, right. Digest. So because of that, she can digest. המשך ביידיש. אַפֿילו אַזעלכע באַגריפֿן. So because of that, state of Israel can digest even such באַגריפֿן, such concepts. המשך. Okay, וואָס האָבן אַמאָל געהערט צו דער עקסטרעמסטער אַסימילאַציע. כן. So Wow. because of that, the state of Israel can digest such concepts. וואָס האָבן אַמאָל געהערט, which were connected in the past מיט עקסטרעמער אַסימילאַציע, concepts which were keen to extreme assimilation. In other words, because the pressures, the state of Israel, the pressures for ענדערונגען, for changes, are so great on the state of Israel, she is now able to digest even concepts which are keen to extreme assimilation. המשפט הבא. דערויף זענען מיר געוואָרן אַ מדינה-פֿאָלק און דער בירגער קען פֿון זײַן נאַציאָנאַלער אידענטיפֿיקאַציע סײַ ווי נישט אַנטלויפֿן. סײַ ווי נישט אַנטלויפֿן. ננסה לתרגם שתיים שלוש מילים ביידיש. דערויף זענען מיר געוואָרן אַ מדינה-פֿאָלק. כן, דערויף, because we put the state of Israel as an entity, a political entity, זײַנען מיר געוואָרן אַ מדינה, כן? We became a state. און דער בירגער מדינה קען פֿאָלק, פֿון a זײַן state that נאַציאָנ- belongs אַ מדינה פֿאָלק, Oh, we became a state nation. People who Nation belong state. to a מדינה. כן, or a מדינה who is a people, a מדינה peoplehood. It's not a state of many nations, but in our definition, we are a Jewish state. כן? המשך ביידיש. און דער בירגער קען פֿון זײַן נאַציאָנאַלער אידענטיפֿיקאַציע סײַ ווי נישט אַנטלויפֿן. כן, און דער So בירגער the and the citizen citizen. כן. Let's see, קען פֿון זײַן נאַציאָנאַל, so he can't run from his national identity. Is that Right. right? So מה זה to be a בירגער? Member in the state of Israel, it's very obligatory that you have to define who is a Jew. Because the state of Israel is a state nation, a state who is built on the identity of a defined nation. So the citizen cannot escape the definition who is a Jew. So מה זה he's saying, בירגער? כן. שלמה, אמרת משהו? כן, אני שואל מה זה בירגער. אזרח. אזרח. אה, אזרח. כן? בורג בגרמנית זה עיר. מדינה, כן? כן. אזרח מדינה. המשפט הבא. אָבער אויך דאָס איז אַ שטיק אילוזיע, ווײַל מיר ווערן דערמיט פֿאַרפּלאָנטערט אין גאָר אַ סך סתּירות. עד פה. אָבער אויך דאָס איז אַ שטיק אילוזיע, but also this is a bit of an illusion. Yes, the fact that a citizen cannot escape his definition as a Jew is also a bit of an illusion. Why? ווײַל מיר ווערן דערמיט פֿאַרפּלאָנטערט אין גאָר אַ סך סתּירות. ווײַל מיר ווערן דערמיט פֿאַרפּלאָנטערט אין מיר ווערן גאָר אַ מיט סך דעם, with that situation, מיר ווערן פֿאַרפּלאָנטערט. We are complicated. In many, Complicated. Many contradictions. Complicated. אין גאָר אַ סך סתּירות. Okay, contradictions. So I know what this is Strigler, really multiplying. Yeah. So what Strigler is saying is saying the same he began to say at the beginning. He doesn't yet go into an analysis of the problem. המשפט הבא. צו אַזאַ אויספֿיר וואָלט מען אפֿשר געקענט קומען ערשט נאָך דעם, ווי די גאַראַנטיע וואָלט געברעך, גע, no, וואָלט געאַרבעט מיט דערפֿאָלג לכל פּחות. Yes, thank you. לכל הפּחות אַ גאַנצן הפּחות. יאָרהונדערט. עוד פעם, לכל הפּחות, Okay. לכל הפּחות אַ גאַנצן יאָרהונדערט. אַ גאַנצן יאָר. At least a whole century. A whole century. Yeah. So he Now, what says, did I say before? What? צו אַזאַ אויספֿיר. כן. To such a צו אַזאַ conclusion, result? Okay. To אַזאַ, yes, to אַזאַ וואָלט מען result, to אַזאַ conclusion, we could reach only after the situation was such a situation for 100 years. But we are not, we are only, Strigler says, 10 years from the establishment of the state of Israel. So the problem is even more complicated because we have no perspective of 100 years in such a situation. המשפט הבא. אָבער בזמן הזה איז דער זיכערער געאײַל ווײַט פֿון ייִדיש איבערגער oh boy, איבערגער גערעכנטער, איבערגערעכנטער מילה הבאה. אחריות. כן. אָבער, תקראי עוד פעם, אָבער. אָבער בזמן הזה איז דער זיכערער געאייל. Is that a worry, like a דאגה? No, רגע. Sorry. אָבער Never בזה mind. הזמן, איז דער זיכערער, מה המילה הבאה? געאייל, ווײַט פֿון ייִדיש איבערגערעכנטער אחריות. רגע, איז דער, דער זיכערער געאייל? Yeah, געאייל. Does that mean to run, to flee, קודם, to hurry? Right. קודם המילים ג' עין א' י' י' ל'? כן. כן. געאייל means to run too fast. Yeah. Okay. Not to ווײַט wait פֿון for ייִדיש. 100 years to see what happening, Okay. but after 10 years it's to go too fast בזמן to הזה איז analyze דער the situation. כן? רק רגע, אז מה זה געאייל? אייל זה לרוץ מהר מדי, כן? So, to go too fast, analyzing the situation, כן? Hurry, ווײַט. איז דער זיכערער געאייל, איך זה ממשיך ביידיש? ווײַט פֿון ייִדיש איבערגערעכנטער אחריות. So אחריות. to go very fast analyzing the situation is ווײַט, רחוק מדי, פֿון איבערגערעכנטער אחריות של מחשבה אחראית איבערגערעכנט, מחושבת. זאת אומרת, אין לעשות, אין להגיע למסקנות אחרי 10 שנים של קיום המדינה. צריך 100 שנה כדי שנוכל להגיד משהו על המצב החדש הזה, איפה שמדינה יהודית חיה תחת אילוצים ולחצים לשינויים. שינויים לא קורים ב10 שנים, אלא לפחות ב100 שנה. בעצם מה Oh, of course, ששפיל... כן. now I'm thinking, okay, well, now we're close to 100 years. We're 75 years. So what would he say today? That's a good question. But he will say in the article, in the continuation, many sound things to take into account for the years to come. המשפט הבא. Okay. Die erste סתירה, I'm trying to remember what a סתירה is. Contradiction. Contradiction. The first Contradiction. contradiction. Thank you. Diction. Die erste סתירה zwischen unserer Volkischkeit und der künstlicher Verjüngerung hat sich noch bewiesen mit צענדליקער יאָרן צוריק. תרגום. Die erste סתירה, the first contradiction between unser our Volkischkeit, peoplehood, of our Jewish peoplehood. peoplehood, peoplehood. of our Jewish Und people der in the state of Israel. כן. Und der künstlerische Verjüngerung. Künstliche the Verjüngerung, that's a very important concept. Verjüngerung, as we said before, we made ourselves younger. We didn't take into account centuries of Jewishness. Künstlicher means Artistic. מלאכותי. How do you say מלאכותי in English? Artificial. Artificial, yeah, being younger. We are not younger because of that. If we behave like we are younger, this is artificial. We don't take into account that we are a nation of thousands of years. Okay. Okay, let's see. The first contradiction between our peoplehood and the artificial thinking of ourselves as younger, Right. האָט זיך נאָך באַוויזן מיט צענדליקער יאָרן צוריק. First Appeared, appeared, yeah, 10 appeared years ago. Scores of years before. Scores of years ago. Right. Even before Appeared. the state of Israel. Okay. Scores. Okay. Der, der Zionism איז געקומען באַנײַען די אומה און זיך אָפֿט פֿאַרבונדן מיט אַ חשק צו ברעכן דאָס אַלטע. Okay. Zionism came to renew the nation and often And very, and many joined times, oft, many and many times, times, joined with a desire to break the old. Right. So the Zionism was at the same time a kind of destructing the old way of looking at ourselves as Jews. And this is a contradiction. Because in order to be a Zionist, you shouldn't cease to be a Jew. זה מה שאני אומר. ככה אני מבין. השעה 7:12. כן. משפט הבא. אָבער דערבײַ האָט ער נישט אויספּלאַנירט, וויפֿל אַ פֿאָלק קען זיך דערלויבן צו ברעכן און וווּ עס דאַרף זיך אָפּשטעלן. כן. דערבײַ האָט ער נישט דערבײַ, at the אויס same time, as the time the Zionism began to break the old definition of being a Jew, וויפֿל אַ פֿאָלק קען זיך דערלויבן צו ברעכן. כן. דערבײַ, at the same time, דערלויבן. Oh, can afford, right? כן. דערלויבן to break. The Zionism and didn't look at what point, until what point can a nation permit itself to break? Permit itself. To break און וווּ עס דאַרף זיך אָפּשטעלן. And where it should cease to break. The older definition of being a Jew. פֿאַראַן גענוג סיבות, פֿאַר וואָס דאָס איז געווען אַ טייל פֿונעם ציוניסטישן פּראָגראַם. תרגום. פֿאַראַן גענוג סיבות. There are enough There are, reasons. that's right. There are enough reasons פֿאַר וואָס דאָס, why, let's see. Why this? דאָס איז The געווען way אַ of טייל breaking. כן. was מה זה part פאראן? of פאראן זיינען דא. פאראן זיינען דא, יא. זיינען דא. וואס איז דאס פאראן? מה אתה שואל שלמה? מה זה פאראן? עס זיינען דא. סליחה? אני מתרגם ליידיש, יידיש ליידיש. פאראן, זאת אומרת עס זיינען דא, יש. יש, אוקיי. יש, זה מה שאני אומר. יש גענוג סיבות, בסדר. נכון. כן. פארוואס דאס איז געווען א טייל פונעם ציוניסטישן פראגראם. כן, למה השבירה הייתה חלק של התוכנית הציונית? שטריקלר אומר שהציונות בתוך התוכנית שלה היה גם שבירת כל מיני דברים מקובלים, מה זה להיות יהודי? כן. אבער פון בלויזע תירוצים אבער פון גרויסער מה? תירוצים? תירוצים. תירוצים. כן. קען מען קיין שבת נישט מאכן? כן. Is this an expression? האם המילה, רגע, האם המילה תירוצים זה זה? כתוב תירוצים? קען מען קיין שבת נישט מאכן. אבער פון גרויסע תירוצים. בלויזע תירוצים, קען מען קיין שבת נישט המילה זה בלויזע, אבל רק עם תירוצים. It's a saying in Yiddish. With many excuses, you cannot make a Shabbat. What Striegler is trying to say That's great. that these are excuses. That's not a real argumentation. עכשיו הוא יסביר, ההמשך. דערפאר זענען מיר ביים אויפקום פון דער מדינה געבליבן שטיין פאר א מאדנעם פאראדאקס. אוקיי. דערפאר זענען Because of that, זיינען מיר ביים אויפקום פון דער מדינה, בזמן הקמת המדינה, זיינען מיר געבליבן שטיין, אנחנו נעצרנו בפני פרדוקס גדול. מהו הפרדוקס הגדול בזמן הקמת המדינה? המשך. כלפי חוץ פאר אנדערע פעלקער אנחנו האבן מיר געמוזט כן. יא, האבן מיר געמוזט פרעזענטירן אונזער רעכט אויפן אייגענעם לאנד דורך אוקיי, תרגום. אוקיי. כלפי חוץ. כלפי חוץ, יא. For I the don't, I don't exterior. know. Exterior. For the nations of the world. Oh, okay, yeah. For פאר אנדערע פעלקער. כלפי. כלפי חוץ for external view. Right. For View. the external Okay. world. In the פאר moment when the אנדערע פעלקער. state was established for the external world, for other nations, האבן מיר געמוזט, we are obliged to פרעזענטירן אונזער רעכט אויפן אייגענעם לאנד. We were We were obliged to obliged present our right to our land. דורך בארץ ישראל. דורך טראדיציאנעל עמאציאנעלע ירושות. Showing that we have Mhm. traditional and emotional inheritances as Jews on the land of Israel. So we had to show our belonging to emotional and traditional heritage. דורך תּנך דע Showing that we have a Bible. יאָ, תּנך דעקלאַראַציעס. Showing that we have אַן Bible declarations about our אַן דער origins. אַלטקייט און וואָס? פֿון אונדזער קיום. לא, לא שמעתי, כן? Sorry. דורך תּנך דעקלאַראַציעס אַן דער אַלטקייט פֿון אונדזער קיום. Through like biblical quotations about the ancientness of our existence, maybe? Right. Yeah. So Okay. we are the אָבער nation of the Tanakh. כן. אָבער כּלפּי פּנים פֿאַר כלפי די פּנים, לא אייגענע פּנים. כלפי פּנים, for internal use. Oh, sorry. פּנים. כלפי פּנים, for internal אָבער use, כלפי between ourselves. Oh, right. פֿאַר די אייגענע רייען, רייען. What's that פֿאַר again? די אייגענע רייען. ריי. For the Jews, for ourselves. כן? Okay. האָבן מיר זיך כּסדר דערמוטיקט דורך אונדזער יוגנטשאַפֿט. יונגשאַפֿט. און מיטן אָפּ, oh, I'm sorry. Oh, יוגנטשאַפֿט. און מיטן אָפּטרייסלען פֿון זיך דעם אַלטן שטויב. Okay. שטויב? So, Oh, שטויב. האָבן מיר שטויב זיך איז דערמוטיקט. ash or We dust. were enforcing our mood. Okay. מיט אונדזער יונגשאַפֿט. We say that we're a young nation, not the nation of the Tanakh. און מיר האָבן אָפּגעטרייסלט לנער, איך אומרים לנער באנגלית? When we throw away דעם שטויב, את האבק. The dust. The The old dust. dust. של העבר שלנו. So זוהי סתירה אמיתית. It's a terrible contradiction. From one side we are the nation of the Tanakh. From the other side we are a young nation. We have nothing to do with the old history in the Bible. Very interesting what Strigler says. מה אתם אומרים על ה contradiction הזה? שלמה, מה אתה אומר על זה? אני עדיין לא כל כך מבין אותו, אני מוכרח להגיד. חוץ מזה שיש לי רושם שהוא בחר באופן מובהק את המילים הכי קשות שהוא ידע. לא, לא. הוא לא בחר מילים קשות, הוא בחר לדבר על המצב הסתירתי בהיסטוריה של העם היהודי בזמן הקמת המדינה. והוא אומר, הקמנו מדינה ב-48 ואמרנו, אנחנו מדינה צעירה, אנחנו עם צעיר במשך אלפי שנים, לא היה לנו מדינה, ועכשיו אנחנו הצעירה במדינות בעולם. אבל מצד שני, כלפי העמים האחרים, אמרנו, אנחנו המדינה, אחת המדינות הכי עתיקות בעולם. זוהי סתירה רצינית. או שאנחנו עם עתיק, או שאנחנו עם צעיר, אי אפשר להיות שני הדברים בו בזמן. נחמה, מה את אומרת על זה? נחמה? Yeah, yeah. ווי איך פֿאַרשטיי, ישׂראל איז, איז מע ווענדט זיך אָן צו די יונגע, די יונגע לײַט. זיי זײַנען אפֿשר די צוקונפֿט, יאָ? דאָס איז אַ באַגריף. יאָ, איז אויב איר זײַט יונג, האָט איר גאָרנישט וואָס צו טאָן מיט דעם, מיט דער אַלטער nation. כן? אָבער דאָס איז נישט אמת. און אויב איר זײַט אַלט, וואָס זײַט איר ווי בירגער פֿון דער נײַער מדינה? So I guess that Strigler is pointing at a very interesting historical contradiction, which only the Jewish people lives in it. An old nation in a young state, in a young state, how can you bridge such a contradiction? ורה, יש לך מה להגיד על זה? ורה שומעת? ורה? כן. יש לך מה להגיד על זה? אני לא כל כך יודעת. אולי בגלל שאנחנו היינו, זה, צריכים, רצו להראות את עצמנו כאילו עם עם המסורת וזה, אבל בפנים אנחנו ל... בשביל מי שבחוץ, אבל בפנים אנחנו ראינו כמה טעויות אנחנו עושים, אז רצינו להסביר את זה שאנחנו עוד מדינה צעירה ויש לנו זמן ללמוד איך לעשות מדינה ואיך להיות עם עם המדינה שלו, אחרי הפסקה מאוד ארוכה שלא היה לעם מדינה. זאת אומרת, הצעירות שלנו היא צעירות של statehood, של מדינתיות. איך עם יכול להקים מדינה. אבל חוץ מזה, ההיסטוריה שלנו מאוד ארוכה, ואיך אנחנו עושים ביחד את ההיסטוריה העתיקה עם המדינה הצעירה, שזהו דבר מסובך. איך עושים מעם ישן מדינה צעירה? האם במדינה הצעירה צריכים להיכנס אלמנטים של העם הישן, וכמה אלמנטים מן העם הישן בתוך המדינה הצעירה, וכמה המדינה הצעירה צריכה להשפיע על הזהות שלנו כעם ישן. מצב מסובך. השעה 7:29. אנחנו מתקרבים לסוף, יש מישהו לשאול, קומענטאַר? יאָ, איך וויל פֿרעגן אָדער אפֿשר קומענדיקע קלאַס, וואָס טראַכט שטריגלער וועגן די ייִדן וואָס וואוינען מחוץ לארץ, אַחוץ מדינת ישראל. אוקיי, איך שטעל זיך פֿאָר, אַז אין זײַן אַרטיקל ווײַטער וועט ער אויך וועגן דעם רעדן. Okay. Okay, can I stop the recording now? Yes, תודה Okay, רבה, okay. אנחנו כאן עוצרים, ניפגש ביום שני. Wait. Stop.